Makalason parningotan ari hananay ni Jesus Kristus. Ima dalan hasitongan dohot hanguluani. Ia manaik ibana tu banua gijang. Dada nanaing manadikok kita. Alay na usaha do ibana tu habang sana. Jala mangarajai saliling-liling na. Talasom mahananay na tu surgo. Di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate. Ala ibana naung manaiki, narodo ibana muse mangalap pita. Taukka marohatta marsoba tu raja naung monangi, jala naung mangarade ingana dihita, maredde mahita. Marhite-hite goarni de bata ama,
Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonoddo di dok Tuhani. Bahenok kudo sugut na monangirap dohot au hudul di habang saki. Songonau na monangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak na tumibuli, naung manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata. Saya suruh matod di porbadia tu rohana ami, asa ibana to tong mangajari rohana ami. Lehot tu hami parhalado na burju tu hatam, pargugui manasida, asa tong diradoti nasida ulaonna, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk na nisibolisi, asa tung rarat harajomu di hasianganon, pai masude musum peak ditoruni patmu. Saya pamonang mahami sa luhut na manaluhod dosa dohot hamatean marhite-hiteho, ay hodo na mangulu dohot na manggonggomi, rap dohot amay dohot todi porbadia. Amen. Mari demaita. Tatangihon ma pati ni debata di minggu parningotan ari hananae ni Tuhan Yesus. Ima sian Markus bidu saplonom ayat 15 dohot saplonom. Jadi nin nama madok nasida. Lao mahamu tu lihat portibion. Jami tahun hamu ma barita nauli itu nasa natinoppa. Na porsea jala tardiri dapotan haluaon. Alaina soporsiai honauhum do. Ido sahatna. Atong rap mangidogo kumahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya parhugo mangulahon na batu patik ni. Amen.
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami do kuarmu nabadiai. Alana targogo tami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejol maalani hami. Namate jalana hesian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami, saya patok tong marihami roha hamoleateo tuho. O to di porbadia pangapul di namarsa roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, saya unang tulak kami. Saya tangihom mahami ho ale debata ama, anak doto di porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata, debatado na mamitori. Ise do no madawu uhum hagmakuan, Kristus Jesus do nang mate. Alay dadaholani, nang mulak mangulu do, jala di siamun di debatado ibana mangot dihon hita. Hasangapom ma di debatana di kijang. Amin. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di pesta parningotan hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Tarsurat di Psalmen biduono plalu ayat 10 sahatu ayat 20. Dulu ni debatado dulu basan. Guk akapusudo dulu basani. Maribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirasinai di bagasan habadiaon. Pinuji matuhani ganupari. Duk pedi paporsato tuhita debatado mangurupi hita. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata
jala naupiopsa. Amin. Taha tindak kom maha porsiao tai, songon nahi na tindak kon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama parguru na suatu dosan, na tumo palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siator di porbadia adorang sohabukan ido tuhata na tumaon na birnit pangumuman di selatus na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banua tulu julitan na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo na hudul tu siam di debata Jehovah amanai pargugur na suatu dosani di sima ibana pay mamulak suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di top di porbadia jala adong sada kuliah na badia kuliah atau panyalak Kristen akka na badia dohot hasani dosa dohot dihatain nama udu surut dari halak na mate dohot dihanguluan na sorsi. Amin. Tapi gema kursian Maranatha.
mangauhon hananay ni Tuhan Yesus ditongani bagasta. Huriana hinaholongan ni Tuhata. Di hananay ni Tuhan Yesus di pasunggul hodo tuhita, ikon rade melepas untuk mengalami na umuli. Di natarhisat Yesus tukijang, hirana marsirang saliling na do pakilalan ni sisiani. Hirana agoan, ganggu rohana, ala guru nagabi haposan nasida sa lilingon, dang rabbe dohot nasida. Songon pakilalan ni sisianido si pata hita di keluarga. Adong do tikina na toras ikon marsirang siya nakon na ala borhat tu pangaratoan. Manang ikot tadi konot tangulo naong nyaman, laho majalo ulaon na baru. Hananay ni Tuhan Yesus mengajari hita, melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manai Yesus tu banua gijang, asaboy do saor ibana tunau bidang. Dang bedia bati inganan, nunga boy ibana rotu kamar ni akayana kota na marukil, ala persiajaran manang pardonganonna. Roma dongani ina dinaluja marhubas di dapur mangarade si panganon. Soni nang tu parkarejuan niya kaama na gudang mga dupi hamaolon. Di zaman non jod do tarjorat hita di kehadiran na semu. Rap hudul do hita di sada sopa. Alai ganup do lalap mamereng namasa sian ponsel nabi. Hananay ni Tuhan Yesus maju ganup keluarga, asa marsiajar taringot tu kehadiran batin, nang pe dang diida si manolong ta Yesus, alay porsiado hita na adong do ibana, lausonima di keluarga, pangajarion ha porsiaon no muli, ima molo ganup ruas ni keluarga, makilalahon holong dohot dukungan ni anggota keluarga, nang peso padu-padu bohi hita dohot nasida. Molorap di bagasan jala di ihot ni tangiang, dang dia bati inganan na holang, manang daw hita masih haholongan. Yesus si parmonang nuaing manaik tu surgo, diodihon ibana dohita sahat tuha sangapon nai. Jala di johi tagabe siti dangina, alani i molo taulahon akaulahon nang penamet-met, alai di bagasan bulus ni roha. Isarani mangula-ulau di jabu sopola marungutungut, tangi tu holso manang hoy-hoy ni dongan sa bagas, benget mengajari akayanakon, akanauli jala argadoi, gabe siti dangina dadaikon patupaut taulaw na balga, gabe sitidangi di tongan ni keluarga ima, papatarhon ngulu na maripola, ni ojar ni holong ni Tuhan, di tongan ni portibion nagukhosom, marpamuati marohata dia kahurangan ni dongan. Nuaing dang apala manot tutaida parnguluon manang geopolitik di Portibion. Alai manaik hananay ni Tuhan Yesus, mangalihon pos ni roha na hot tuganup keluarga. Dang Portibion ujung ni pardalanata, alai surgudo. Pakrimon si songonoma marguguhon keluarga, asa unang murah-murah matapor manang pecah, ati perongom hamolon ni ekonomi, jalalam menurun hahipason. Manahan hita dada ala gugu hita, alai ala taboto, uluan ni keluarga nasasitong na ima Yesus, nunga monang jala para diinganan di hita. Hananay ni Tuhan Yesus mengubah panatapata tu tarup ni jabuta. Unang ida tarup ni jabum gabe abat-abat hasa saorta tutuhatta. Alai ida mai gabe harbangan majakon padonganion dohot perlingguman nama noktong sian tuhatta tu pangisi ni bagasta.
Taujungi maganup ari di bagasat tangiang dohot roha mauliate. Di sido hilalauta ia Yesus nang mana itu surgui saimiad do ibana ditongani bagasta. Sunggul-sunggul di hita di hari mingguon tanggal 10 pitu mar minggu do hita songon nasomal pagi pukul pitu dohot sia tulu pudu jala di pukul sia tulu pulu patu pota do pabor hatton dohot mangujakon padita fungsional di HKBP Mampang Perapatan nani uluhon ni Amang Preses Distrik Walu DKI Jakarta jala dung sidung par minggota patu pota do ramah tamah pinangido asaria mahita maddohotisa so ni masungul-sungul di hita di bagasan sedarion tapi kema korsian wik tolu jala diuduti dohot ina Kamis.
Tapuji batu hata marede mahita los tapasahat ma pilihan sadaa sadabi. Damene debatana sumurung siang salut roha,
Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan te. Amin. Shalom. Atani debata di pesta tasadarion tersurat di ulau ni aka apostel tau kisah para rasul bidu sada ayat sada sahatro di ayat 10 sada song nama tersurat ta paihuti hutma di bagasan rohatta nunga sidung nian hubaen ale Theophilus barita na perjulai taringot tu saluhut ulaun dohot poda na pinukani Yesus sahat rodi ari hahihicatna dung jolo dipatihi ibana marhite-hite tod di perbadia aka apostel na pinilitnai dung salpu hapor suhon na tinaunay di patadapod do dirina mangulu tunasida marhite lantada imana pinat taridahon na dirina tunasida leleng ni 40 hari dohot makatahon taringot tuhara jauh ni debata. Jadi dinado muibana dohot nasida dipatihima na so jadi meret nasida sian Jerusalem sojolo dipaima baga-baga ni amai na binegemuna sian au ninna ai aik do dididihon si Johannesi alai tod di perbadia do didihonoton tuhamu dang pola piga arinari laus disukun akan apungui maibana akanin nama pajong-jongom ma saunari ale Tuhan hara jauni di Israel alai ninna memedok nasida dang rodi hamui uboto taonna manang obasna na binuhul ni amai guru di huwasona sabing alai jalo omuna doha gogoon nitod di perbadia na songgop tuhamu gabe siti dangi kumahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon jadi dung didok songoni terhicat maibana di panot notinasida dungi diholipi obuni maibana sian juloni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu gijang nunga jongjong di labung nasida 2 halak parulos namar linang-linang akan amadok o hamu halak Galilea ahama sai jongjok kamu mamerengi do pagijang anggo Jesusi na terhicat sian labung muna tu banua gijangi narodo ibana sogot songon nani idamuna ibana lao dopak banua gijangi songonima sahatna selamat pesta hari hana naik madihita horasma nian dang sesude hana naikon gabelas ni rohate molo naik manang tambah gaji naik jabatan naik pangkat anggon memang naik kelas ni roha mona deh alai anggo naik BBM naik aka arganisi tuhoron naik biaya hidup ahaduna naik melusongoni ramadok mahita orang-orang teh mangu ya mang ninahalak do jadi memang dang sude nanaikon gabelas ni roha molo suku-sukuku sonari molo hana naik ni Tuhan Yesus son las ni roha do anggo dimulanai arsak doon marsak doa kasisianna songon natajana ki direfleksi alamar sirang manasida sian guru nasida marsak do tumatangis suku-sukun lautu dia buasa polai koborhat songoni marupani dung pedi yakinkan Yesus bahwa memang hana naik na ima lau parade inganan dia kana porsea jala mulak muse ibana tuha bangsa nai
jalada didok Tuhan Yesus sidang tadi konok ku hamu somar ama, suruhku dotot di perbadia lau madongani hamu hari-hari. Hidup ben nagabe di luas akasisian nai Yesusi borhat tuban wagijang laus dibuktikan ma setelah hehe ibana sian namate 40 hari nai muse rap dope nasida manaringoti nang aka ajarani. Jadi ternyata dang tu dia lau tu hatai alai tuban wagijang do lau para diinganan dihita saluhutna. Asa jelas dakkolan na merdala botihi tadi portibion adong don arah dohot tujuan na naing tatuju. Molosongon di Pekanbaru hian adong do istilah disi round-round. Boto hamon do istilah round-roundon manang di Medan tong do tarbegiau i round-round. Molo hamihan ditiki di Serpong BSD ala bagak dope perumahan ini tikini dang begitu padat dope adong digowar jalan-jalan sore. Holan cari angin menghabiskan bensin tanpa tujuan manang killing time ni nado teh asa sudah tiki sobinoto dang i perdelan ni halak Kristen dang na round hita molo mangihut to tuhatai adong do arah adong do nata tuju membuktikan hata ni Tuhan Yesus nama dokon audo dalani dohot hanguluan dohot hasitongan manang audo dalani hasitongan dot tanguluan dang adong nasahat tuamai anggo somarhite sianau jadi nunga jelas dang adong nasahat tuamai anggo so marhite hon Yesus tujuanna dalanna nunga jelas tujuanna pe nunga jelas menemukan jalan itu berarti menemukan hidup. Kalau Yesus itu adalah hidup, maka kemana dia pergi? Ke situ jugalah kita suatu saat. Odo pakirimun ni aka na forsea. Parade inganan diaka na forsea. Jala di rumah Bapa kata Yesus banyak sekali tempat. Naik Transjakarta do boy terbatas tempat duduk gade. Naik kereta api do mungkin bui terbatas. Itu si pata ulo songon inang paditon mulak songon nasi roha mereng, ya kan? Songon dalu jabi nereng. Mar sopi do hami nakin nina, ya kan? Apalagi mula dong nagatung songono nate HP pedek musei misalna inang paditon kan? Dakku boto atarna dia do dianggo nuaing kasongone kan. Ya, artinya memang nah itulah kalau di dunia ini. Tapi Tuhan mengatakan jangan khawatir. Tidak ada bangku tempel di sana. Ada banyak tempat di surga dan itu berarti urusan Tuhan itu adalah urusan surga. Jadi nang dohonok kutu hita tidak ada yang salah dalam kekristenan. Bila engkau sudah menemukan Yesus berarti kau menemukan hidup. Menemukan jalan. Jala pasti orientasi kita adalah orientasi kekekalan. Dakkola di portibion alai sahado musehita tuhanguluan seliling-nililing na di surga hasonangan naong pinaradi ni tuhatai. Iman waeng na dihatahon Yesus tong nang tuaka sisian nai. Alai adong do salah kaprah sisian naon. Naing pajongjongon muna harajaw misonari tetap do pikiran nasida Israel itu hanya di bumi ini. Yesus itu hanya sebagai raja yang membangun kekuatan politis. Jala taingot kan heado akasisian nai berlomba ambisi taringutusnya. Bahkan sampai dipengaruhi inana anggiat boy niana dong duduk di sebelah kanan, duduk di sebelah abirang kan songoni kan alai alus ni tuhata konsisten do dan urusaku lao tentang jabatan-jabatan nasongoni. Garutikina pe guru di Tuhan idui. Alai di dokot tu sisianai. Urusan muna ima di dokon. Jala omuna ma to di perbadia. Jala gabe guhanna mahamu dungi borhat mahamu gabe sitid dangiku. Idupan nagabian non amang inang 10 hari
setelah ari hana naik ima ari haroroni todi parbadia. Taguarma istilah ni Pentakosta. Pentakosta artinya hari ke-50. Di mana hari ke-50-nya dihitung? 40 hari setelah Paskah Yesus naik ke surga, 10 hari setelah naik, dan 3 hari naik di Yesus do anggo diturpukon. Alai Pentakosta itulah hari ke-50, hari pencurahan Roh Kudus. Berarti urusan harajau ni debata, urusan surga itu adalah urusan Allah Bapa dan pula urusan teh. Jadi hiado songoni di huta-huta mau nate manginang marjamita pada tahun huingot gereja kecil jala lantetano do gereja dope. Alani persuk ni hutaura song ni matong nang paditaw mulai menghibur ido iba nama anggo di surgoyan non sonang nama pakilalata danga dong be natangis di si doh namarsak di si marpuratak ma jamiton taringot tu surgon ningom ma hape hudul ma aka amay pudi di gesek-gesek ma paknay ido ma ay seheran okyado amang paditaw siya surgo di tanah odo pehita nina naik kudokon anggo ahli surgai Tuhan itu ate ibana dona hasia nitong rotu portivion urusan dialah alai urusan ta ima portivion gabe si tidangik kumahamu di Jerusalem, di Judea, di Samaria sampai ke ujung bumi bergerak sentrafugal inna istilahnya kan dari yang kecil sampai pengaruh yang sangat besar. Ai Jerusalem kota doi, Judea nunga sudi provinsi imang donota madonota sada negara Israel Selatan. Samaria pernah masih berpisah karena kita tahu kan sejarah sedikit hati manginangnya. Tadinya di bawah Daud dan di bawah Salomo Israel itu hanya satu. Kemudian setelah Salomo pecahlah Israel ini. Ada Israel Selatan, ibu kotanya Yerusalem. Ada Israel Utara, ibu kotanya adalah Samaria. Berpisah ini, pecah. Bahkan perang saudara. Tapi perhatikan di sini dalam ayat kita ini disebutkan bahwa setelah Judea beres, masuk ke Samaria, berarti Israel Utara sudah dijangkau. Israel itu menjadi satu kembali. Oleh apa? Oleh pemberitaan Injil. Injil itu menyatukan. Bukan hanya satu lokal saja, bukan hanya satu negara saja, tapi antar negara, bahkan disebutkan sampai ke ujung bumi. Da ujung bumi madohonota hita halak batakon tapanulion. Bayakum majolo di tahun 1860 ada perjongjong ni HGBB masuk peta donai baruson parbarita nauli tu si songgo perjolo ngap masuk peta tong nang tarutung naik hapililing do sampai sahat tu tahun 70-an setar begitu de guarna peta kemiskinan ibanda gabe olo sipatan ni dokon na pinaborhat ni nahacik du sudi halak batak na mangarato tu Jakarta iya kan. Dari ada Yahu bagi cerita Siti Gajal dan adong ongkosna rotu Jakarta mangarato truk do ditumpang ibana jadi asal nang mudur haon truk on adong magajal natong molotiki maul do penakko asa boy gratis di mana ongkosna satu Jakarta on mangas supilitong do mangan ibana tapi kok bisa mata Tuhan arahnya ke Tapanuli. Kenapa bukan ke kota-kota besar arah mata Tuhan itu yang tidak terlihat oleh peta bahkan menjadi peta kemiskinan mungkin tidak dipandang sebelah mata tapi Tuhan mengarahkan matanya ke situ sehingga usia kita mau memasuki 165 tahun jemaat atau Huriah KIB luar biasa mata Tuhan tertuju ke sana sehingga ya Roma Kaparbaritan Naulion laos di paporhat sianak ka lembaga sending sahat tu hita nasoi botohian marhata gabe pistar jalan luar biasa na namen terjemahkan Bibel kita ini
dari bahasa aslinya kepada bahasa Batak bukan orang Batak, tapi justru orang Jerman, Nommensen dan anaknya Johansen. Kan gitu ya, yang tidak tahu menau tentang Batak tadinya, tapi justru mereka yang menciptakan Alkitab ini sekarang menerjemahkan menjadi milik kita yang senantiasa kita baca. Itu sebabnya HKBP menganut sending pastor, bukan calling pastor. Gereja kita adalah gereja yang mengutus pendeta, bukan gereja yang memanggil pendeta. Adong do gereja yang disebut dengan gereja yang memanggil pendeta. Jolo di begitu sehali dua hali marjamita, dungi disidangkan, buhado, tajalo do, baru pe melepas do di rohana sida di jaloma. Alain gereja HKBP adalah sending pastor, diutus dari kantor pusat, lalu kita manomu-nomu madison songonan yang patupota di hari Minggu. Adong manada inang pendeta Lydia butar-butaron, dang adong kan? Dang na pinaborhat ni marga tong nang iba na tu son. Alain na diutus do iba na tu hita, dungi tajakom ma ato. Tajakom ma ini yang disebut dengan sending pastor, gereja yang mengutus dan para pendeta-pendeta kita hadir di sini. Itu sebabnya luar biasa sasitongna molo rope hami sonadong pula barani ate manginangate tidak ada gerakan-gerakan rupani rupe majalo do hitani ngomma ate. Isina diutus bana diutus ni Tuhan tamai gabe parbarinta nauli di tonga-tongata. Ini yang kita sebutkan sebagai gereja yang mengutus para pendeta. Paborhaton. Nah, sian tonga-tonga ni luat na taroko Jerusalem ala gabe sahat tu portibion. Bayangkan hanya ada 12 murid Tuhan Yesus, tapi dunia ini bisa diubahkan menjadi penganut Kristen lah katakan. Dang bui hubayakon, sugari sudema ruas ni huriat taon, na niutus na dipaborhat lau marbarita nauli. Gabe saksi-saksi ni Kristus. Nasipata, saksi Kristus ini harus berani, dia melekat dengan Tuhannya dan tidak boleh sebetulnya sama dengan dunia ini. Ikon berbeda do. Gereja yang diutus itu di tengah-tengah dunia, dia menciptakan perubahan dan pasti berbeda dengan dunia. Jadi nang pasal hotu ita do portivion. Asa takas tang nang panidang yota. Molo hamuak kainang sotong tersingguk kamu ate. Ai ilustrasi kon taringot tu ina si hafal lipstick don. Si hafal lipstick. Hafal lipstick na. Jala saya diusahahon ibana do asa unang sosa. Molo mangan di dia peru paning tor lengkap do kacaon di oles muse songonon. Jadi dijagahon di mana do asa unang sosa ujungna makatai pe gebedang jelas. Pasti kinang sarapan ibana ido ibana matu anakna. Ahang. Wah ya hedohi. Ahuma ina hedok. Di boto hamu do na hudok kemang naha takas do di jatuh siamu dang puasa ala dang 2 menit tama ate kan odo si patama be kita dang torang kesaksian kita tentang Tuhan itu. Karena apa? Karena terlalu kompromi kita dengan dunia ini. Ujungna taputo dengan hasit tongan alai dang barani hita dengan tegas lau pasahat tonon sutung tersinggungan nodongan mananggabe di dokon ibana pa situa-situahon. Ujungna ima bana gabe sa sitongna dang bohita terlalu dekat dengan dunia ini. Supaya apa? Supaya kesaksian kita ala saksi ni Kristus dohita dan saksi ni portivion. Naikod di paborhat tu portivion lau makatahon hata ni debata barita taringot tu Kristus Yesusia. Nuaing amang inang tugas bersama kita ini. Bayangkan kalau ada HKBP Mampang Perapatan ini 267 kakalah katakan ya kan. Jadi kalau misalnya dikali 3 kan kita mungkinlah sekitar 700-800 jiwa lah kita. Tapak na do tajomna sasitongna rimni tahi do gugulan nalak batak. Kalau kita semua menjadi saksi-saksi Kristus di tengah dunia ini, tidak perlu harus banyak. 12 murid Tuhan Yesus bisa mengubah dunia, apalagi kita semua gabe saksi-saksi Kristus di tengah-tengah di Portivion. Ngatajahan kita direfleksi, dakola marhite hata kita bersaksi tentang Tuhan.
tapi juga dengan perbuatan. Iman korana jamita na mangolu atau jamita melalui perbuatan kita. Ini menjadi kesaksian kita yang terus berkembang asal nang gabe tading holat di tempat hatani depata alai di dia hita borhat tusima hita tong nang gabe sitidang ini Kristus. Dung didok hatai amang inang terhicak manak didokon Tuhan Yesus tuban wagijang di panoknoti aka sisian nai alai tertopu maro dua nakin malaikat dipicang maka sisian nai ai basa se panoknotamu tu gijang ibana nang manaiki rodo ibana muse songon nani idamuna tiki manaiki ibana tuban wagijang. Itu iman kita manginang. Iman kita sudah dilengkapi tentang biografi Yesus, lahir, mati, bangkit, naik ke surga, lalu akan datang kedua kali untuk menghakimi kita. Supaya tentang Kristus itu menjadi kesaksian yang sangat sempurna. Jadi sian banua gijang di banaro, manaik musetu banua gijang, jalaro di mana musei padua halihon, ibana dona memulai hita, alalas dujung nape ibana dotong nang idota. Persoalan na ima. Unang say panokno titu gijang ninna sisian na ido. Nama malaikat ido. Unang lalap pumamereng tu gijang. Alai ula masih ulomu hirasong ni doropania te. Ula masih ulomu. Anggo ibana pasti dorotiknya suatu saat. Tapi ingat bahwa kepadamu ada tugas sekarang ima menjadi saksi-saksi Kristus. Majol majujut maranganangan. Lama mereng tugijang. Wingo jolo alai atik so cocok di kotaon ala di desa do iba pas do pinai hutingut tiki mulai tubuh manai korana kopi sigara rutang. Ya ada botahamu kopi sigara rutang di hatop merperbue. Ujungna masif maon di suak kalak kopion. Lalu adong pertangan dingin mungkin. Hasia sude ala tumpang sari musai di mana. Di samping ni kopi i adong kentang di mana musai somnon. Jadi hebat metong pacarian dari sini. Dak kola mabayar utang be. Ala ibu memusai manuhor aka parabola. Yaro dengot tamuna kamanginang parabolaon kan aturan na tipikan holan geleng do hitam putih musai somne. Ala du kodong parabola lakot ni jengkol donin na dihitakyan. Istilah-istilah tu son bui metong dapat siaran na luar biasa alai dongan gabe holan mangetong-etong natabba di kawanon puangin na ay pading ka di mana pang jabuna ngadong puang parabola di jabuna amanuhor motor ibana inna alai holan dilapo di mana margitar mangetong-etong milik ni dongan na mana tabba manginang. Na terjadi ima hola kecemburuan do. Na terjadi ima panihayo do. Jadi ini diingatkan kita semua. Silakan visi itu betul. Bermimpi itu perlu. Tetapi jangan lalap pola di visi angan-angan hebat. Alai dangadong diulah manang naha. Rodo hola mama penonot itu gicang. Mamereng akadong atta akhirnya lahir kecemburuan. Wah luar biasa dia bah katanya. Rumahnya sudah gedongan itu. Punya mobil. Anak-anaknya berhasil semua. Ala ibana holan lalap holan. Mangetong-etong artani. Dongan nadang diula manang naaha. Bukan itu. Yang mau diingatkan oleh kenaikan Tuhan Yesus ini bagi kita sekarang. Ketika Yesus naik ke surga. Pandangan kita jangan hanya arahkan ke surga. Gabe lupa hita. Mangula kau laun narikot naik konsipatu pota di tongan di Portivion. Itu sebabnya amang inang bermimpi boleh, tetapi tidak boleh tinggal hanya di mimpi. Ingat Yusuf. Yusuf dari anak keberapa dia? Anak ke-11 dari 12 bersaudara. Dia dicemburui oleh para saudara-saudaranya. Lalu kemudian dia masuk ke, artinya karena waktu awalnya dia dihianati oleh saudara-saudaranya karena dia bermimpi. Bermimpi katanya bahwa saudara-saudaranya ini termasuk ayahnya akan menyembah kepada dia. Akhirnya dia dijual. Dijual
masuk ke istana Potifar, lalu istri Potifar menggodanya, akhirnya dia dimasukkan ke penjara. Di penjara apa tugasnya Yusuf ini? Penafsir mimpi. Jadi bukan hanya bermimpi, Yusuf sekarang menjadi penafsir mimpi. Tafsiran mimpinya adalah kepada Fir'aun bahwa dia harus membuka lumbung-lumbung padi sebagai persiapan masa krisis. Apa yang terjadi kemudian? Dia diangkat menjadi raja kedua bagian logistik, katakanlah seperti itu. Maka Yusuf dari pemimpi menjadi penafsir mimpi, menjadi pelaksana mimpi. Itu yang kita tahu dari cerita tentang Alkitab. Jadi dakola maranganangat tuban wagijang, dakola lalap di sipar lalapan, cita-cita kita tinggi, cita-cita kita hebat, tetapi kita malas bekerja, malas belajar, anak-anak kami dari mana bisa dapat terpenuhi? Oleh karena itu sekarang silakanlah bahwa Yesus itu sudah naik ke surga, dia menyediakan tempat bagi kita, tetapi jangan lupa ada urusan yang ditinggalkan bagi kita di dunia ini, yaitu menjadi saksi Kristus, membangun kerajaannya di tengah dunia ini. Temulai Mesian Bagastabe, menghadirkan kerajaan Allah di tongani Bagasta. Aduh harajaun di debata, kalau kita baca dalam Alkitab, Roma 14 ayat 17 mengatakan bahwa kerajaan Allah itu adalah soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita di dalam Roh Kudus. Hadir homai di Bagastabe, hasitongani, damai, dohot lasti rohai, sianima kita bergerak muse, tuna lebih luas menjangkau orang-orang untuk memenangkan banyak jiwa-jiwa. Dengan demikian Amang Inang Harajauni Debata akan makin berkembang, akan meluas, dan tentu itu dimulai dari rumah kita masing-masing. Amin. Martang yang maita. Mauliate ma diho Tuhan nami nungataruli hami dihatam di bagasan tikion. Las rohanami tutu ala borhato tuban wagijang. Lao parade inganan di hami. Alai di leokodo tugas tuhami Tuhan. Akanaong digohito di parbadia. Akasisiamu na perjolo. Alai dipilit todo ng hami sa luhut na. Asagabe saksi-saksimu di tengah dunia ini. Marhite na bergaul akrab pami dohot ho Tuhan. Dang sarobang dohot portibion. Asa kesaksian nami pe mempengaruhi dunia. Gabi bergerak maharajaw ni debata. Sian bagas nami, tuaka na humaliak kami, bahkan tu sa Dok Portivion. Hua maleteo kami malet Tuhan, dinaong 165 tahun, huriam HKBP, nunga parsidohot kami, bilangan niya ka na porseya tuho, jala raya honon nami mayale Tuhan, di bulan Agustus na naing roon, rabdohot panitia naong dipilit tu si. Posdoroan nami ale Tuhan, saluhut na mardala dohot denggan, alay unang maholan perayaan sabing, apalagi molo holat tinggal cita-cita harapan-harapan, alay gabi dongammu sa ulaw mahami tutu, membangun harajawmu, sian aka ulaw-ulaw na sederhana, boy hami parsidohot, law mamaritahon baritam-barita nauli, paborhat mahami ale Tuhan tutonga-tonga di Portivion, jala pasti say na donganammu do salut na kanaporsiyay, ale Tuhan pasu-pasu masalut na karuasmu, na met-met sahatro dia kana umatua pe, sariho na kanarikot di ngulu perdangingon doh di partodion nami, jala luas kami ale Tuhan marsaur di tungani huriamon, lau madok mauliate di siala saluhud na pasu-pasum, anggiat ale Tuhan huriamope, tungpe otik bilang-bilang na dibandingkan huria kana balga, alai molo sadaha misaluhud na, makamonakon goarni Kristus, tarida dotong nang harajawmu di tonga-tonga ni bagas nami do turiamon na marisihon hasitongan dame dohot las ni rohay atau satu tangga memanangadungan namin na di bagasan na kaparukilon apulima akan namar sakroha lumubi keluarga siya dari song ninang keluarga si mangut congpe paboroha muna si dale Tuhan madalani ari-ari ni ngoluon di bagasan pos ni roha na sohiado tinggal hono muna sida song ninang ale Tuhan na di bagasan na kaparsahi tope lehonamu hama malum nang dinasidabe. Ale Tuhan nami say mardumu-dumu duhami diak kanaulina denggan di tonga-tonga ni program kerja di tonga ni huriamon. Say parsahlai parbisuhi salut na kaparhaladom lau patu pahossa jala jujuya karuas ni huriam asa siap kami lau mendukung salut ulau ni. Pasu-pasu menangak ka generasi nami ale Tuhan. Siya nakana metro diak kanaung magodang pe akan namar sikola dohot akan naung karejo.
Apostol na mila Tuhan, akag generasi Kristen na din gaduna sida, tujuluan nariyon na buitong lang gabi saksi-saksi Kristus, dadaholan mamaritahon barita na uli, marhite hata, alay dohot matong ng marhite paranguluan, dohot ulaw namibi. Atong satu tanga mo saluhut na hamila Tuhan, parar mahami gabi ulaw-ulam. Sa samarusa nami mauliate diho, di bagasan Jesus Kristus sami martangiam. Amen. Marite mahita, laos tapasahak mapiliata. Tatangya kon mapiliata, ali di bata amanami na di banwa gidyang, hodo haruruan ni saluhut silulaw na dinggang, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masiyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho,
Sai jalo may gabi uap na hutyus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaw perhasia kami pilianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite to dim. Asalam hutahami gudang ni silew-leon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tuban wagidjang nahudul di siamon ni debata. Hasangapon do tamuliaon madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roado hamin waeng ala naung munako. Jala dipabakit debata ho gabi raja di atas ni saluhut. Halo nga dosu di dalammu. Ay di patutoruho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumiboho siyan sasudi jala maruligoar. Asalopit saluhut ulunitot, lao marsoba tuho, jalaganup pamangan marhato poton, hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuhalo nang dukapo dalat tuban wagidjang, agabe situani malipo namangodiho kami tu debata. Saya pasu-pasu mahuriam namaringana dopedia sianganon, pai mamarpungu hami tu labungmu, sai pasaut mabagabagam tuak kasuruammu, lehon tu nasida sahala dohot hagugon sian banua gidjang, Asamar mulia guarmu di portibion, saya jari ma aka partohonan di huriam, asa obartulomo ni roham aka aturan pamicangon dohot panogunoguon na niaturhon nasida di tongani huriam. Sai gonggomi jala paretai masalut huriam di sadot portibion, asalam rarat jala monang huriami, lehon apistaran sian banua gidjang tuaka iduk nami, tuaka padita guru vivel frodiakones situa dohot evangelis, asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajaumu di bagasan rohanami, asamar hiras ni rohami mangului dohot mangihut toko, pahot marohanami tuho, asa hatid dako kami mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, sai payam mahatam dohot dami di huriam, asa wingot tami dada hasianganon inganan nami, alay di banua gidjang di labung modo, sai ramuti manamang gonggomi hami, dohot suruan na pinabakitna, lehon tu nasida hapistaran sian banua gidjang, dohot uduk ni roha, asa dohot nasida mangoloi paretam, pasu-pasu masaluhut parpunguan ni ala Kristen, sai ho mamadongan nasida jupa marpungu di gereja, di persekolahan, nang diak kabagas na bepe, sai lamlok kangi siak kami dosa dohot sudi na pasuratok kami di hasianganon, asalam malungu kami, paimahon harorom mangalap kami, tulabung ni amai. Amen aliamanami na di banua gidjang, sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajonmu, sai saut malomani roham di bonotongon sungon na di banua gidjang, lehon matuhami sadarion nanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tukihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohanami daho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho
Jala di pastor homadamina tutodiem. Songonima pestata nunga selesai di paso-paso Tuhan tamai tamar dalam mulak horas madita salutna.